pedana malo do paromen na memang. Jadi songoni mari kita hasuto parboro. Asa mangarade mahita. Pasahaton ulos do tangiakta kuboru do telata. Dipahatop, dipahatop. Parboru Sitorus asa mangarade mahita. Hasuhuton mari jolo, di jolo mah hasuhuton. Tapahatop sotik tapahatop. Di hamuna dihita hasuto sitorus. Hasuto sitorus. Asa mangarade mahita perkata partai kaisor.
lima di Hamuna ang kiniul namin Pangulo Bongo. Tes di Hamuna ang idoli namin Pangulo Bongo. Asa sali masuk maita raja namin. Taat rumah di Joloma apala asuto bolon.